Hi friends, pini a-video along abangke neli isi a-trick nangpaklangji, nanglitum nanglangdun tha kecheng pen kejut an. A-trick abang neli than thelo lasi, mo last ahut abangsi nanglitum a-video lang pensi chinipo, lasi pangcheng pon nang. Kechengsi abangke nanglitum setting along dam tha. Setting. Setting along damdetlo putangte ladak aber scroll thunon. Anke nangli security pu theklongji. Security. Ladet pen aphi security along abang nangli aber si damnon. Aber si means la angbong advanced adim, laso do trust agents. Anke la screen pinning, screen pinning along on non. On det pen lote ladak abang nangli labang on nangpo ho, screen pinning. Ako la aber lock device when screen pinning is cancelled. Labang ta on nangpo. Adalo putangte non neli on etlo, on et pen neli non paklang ponpo, home screen along dam nang. Home screen along, example, neli isi a-app ingpupo. Abangke calculator. Ajat app sitame, sita neli calculator ingpupo. Ingpulo putangte nanglitum la recent apps pu adim along ber non. Ber det pen lote la non het jong neli keber apna ha, calculator a-app. Calculator app nangcheklanglo, cheklang det pen ladak athak two dots do, la right side nangtum ang, ladak abang ber non. Ber lote pin pu adim la lock screens or split screen, anke pin, anke manage, anke la pin along abang ber thu nang. Pin along ber thulo pute dak chetok ke screen is locked. Touch and hold the back and recent buttons at the bottom of the screen to cancel screen pinning. Okay. Anke non abangke lalo. Anke ladet pen lote nanglitum jongsi la vi tanglo pulo tangte kaprek aphan le nangli mobile pi pusitame akaprek atum ke nangli phone akaprek kaprek a-apps along dam hengnolo. Jenba non son back le dam sitame damdelo, recent adim le ber sitame damdelo. Jo. Sonlo. Lasi, dak abang nangchethan, kachethan kedo, touch and hold. Touch and hold the back and recent buttons at the same time to cancel screen pinning. La jo, la abang, nanglitum jongsi kaprek a-apps damji pu tangte, labangke nang la back a-app, back a-button pen la recent apps laso button abang nanglitum ber rapet nangpo. Mane, iphong vaisi nangli ri ber rapet nangpo. Anke che-cancel po la. Ber rapet lote che-cancel po. Anke ber rapet lo pu tangte nanglitum back le ber sitame dammepo. Neli non berpo. Chingpu tanglo. Chingpu det pen lote nangli lock nangcheklangpo. Face lock le dote face lock sitame chok lapen kali pu tangte a-pattern ta ho ba password lahai sitame thangthe. Inon face lock abang chingpupo. Ke non chingpu etlo. Ke non abangke dak recent button pen back a-button ber rapet ber etlo, lasi chingpu etlo. Ke non abangke nangli back le ber sitame chedampo jo. Lason na. Lasi nanglitum labangke jongsi nangli kaprek atum aphan nangli phone chipi ingtungte ba pi sitame a-apps patheklongle, ison vel a-apps paklang chotji pulo tangte labang nanglitum bi me, lasi nanglitum sitame charli ik tha. Lasi pini a-video neli paklang kangtung ke la-an chotlo. Lasi nanglitum jongsi neli channel kelang akimi lang pu tangte subscribe ik tha. Lapen comment, like, share tha. Lapen nanglitum kaprek kaprek kecharliji ason ninghang ason do pu tangte neliphan arju tame neli non paklang ponbomji. Lasi nanglitum aphan la-ansi pini a-video abangke panonglo lapen la-ansi ingtonkoklo.